Khakchangha belai khe. Tripura hasteo jotono Tiprasarok bisibo goribno bango. Hachuo thangdi, hasmai thangdi, jotono chini borok bodoi ma tongo. Abo boye miyao ang keha social media o nukha video. Hinkhe abono twiwi ang Koru Press Club ni keha video aro khe je miya video rok phai khe phekma nukha. Abono nukya ang wngkha tongmaya wngye. Chini Tiprasa, Tiprasa wngye, Tiprasa bai Tiprasa ba chwng chubalainai nango. Are hiye ang wngkha tongmaya je maisok tini ro brani nukhungo je tawo kwlai tongnai na nukkhana. Bini nukhung phai ang je maisok. Khoha phangtho, khonwi phangtho je maisok brano chubachu khe phaimi rok phai. Emne khe omo saichungno hinmano. Haiphano chini team ro tongo. Chwng 2 tarik ni simi oro Kayaram Para phaijak. Kayaram Para phaiye takhuk Birmoni Tripura bini mangkwthwino chwng naitukno phaimo chini keha operation no himnaiha. Abo tokbo chwng mayakho, hwnkhe chwng tokphano nok thanglaimaya Mami khe bini je landslide wngmo, aro jagao mangkwthwi maya khombo ye chwng tokphano ro tong tongo. Hwnkhe tini de khnai JCB phaima kok, miya se phaima kok. Abo tokphano JCB phaiyakho. Hwnkhe plus aro takhuk Birmoni ni bihi je kok sanangmo. Yosuk cha pho bung nainai bini bwsaino himo bo ye chwng ro media rok brano nangkhorokma bo ye chwng ro tokpho tongkho at present Kayaram Para o. Hinkhe abo chwng samung khe tongdi khe tongdi chwng ro para o berai nai naiha. Berai nai chini Tiprasa ba pa jaga se boding tong khe ba ro dukho wngye wngkha tongmani chini team pho tongo. Hinkhe ang bektigoto je maimo sokno brano chubaha, ro takhuk bini rugi wngye kwlainai nugo phaiyeno. Bono kwchai chuo ang. Chwng jat pat ta salaidi. Chwng Tiprasa. Chwng thangha khe tongnai nangnai. Khe abo khe se chini dopha, bij dopha, chwng kuchugo kasa bainai. Je bodoi khe kwlai tongma borokno chwng khoha phangtho, khonwi phangtho, chwng aborokno chubalaiye chini borok haya chaya tongmano chwng twi salainai. Hinkhe jara ma chaya ma nungya tongnairokno, borokno pho chwng naikhlainai. Hinkhe plus ang tere keha kok se chuphio. Jara chini Tiprasa pho sasnoi le chakri mainai pho tongo, hinkhe nini rang sasnoi le mainai pho tongo. Borokno pho chuba di ya ang kobojao joto takhuk mukhukrokno. Nini sinimung? Aini sinimung khe Somor Reang, khe aini para wngkha Korbuk o.